kabake pangulu surang tampek ambo mangumbalikan salam jo buah parundiangan. Nak sarapeknyo lah niniak dengan mamak sado saisi rumah nangko. Yo lah. Indak diatok dibilang gala, jo salam sajo kito muliakan. Kapatok pambilang gala, salam lalu ka nan rapek, buah parundiangan kumbali ka bakeh. Sabuik, Bang. Apolah nan ka manjadi buah parundiangan di ambo ka bakeh pangulu. Sambah sujuik pangirian salam di bawah hadarat nan basamo, sambah talanjua mintak maaf, kato tadorong mintak rila. Ujuik sambah simpanan kato, kato bana manantang alua, alua dilingkuang jo buatan. Kato sapatah manjadi hawa, kato talimpah ambo pacik pitua niniak mamak, dipacik arek diganggam taguah, lahia jo batin ujuiknyo satu. Limbak nan daripado itu, sajak dunia mulai takambang, sajak adat samulo jadi, niniak mamak dimuliakan, rang ketek dikasihi, rang tuo tampek batanyo. Iyolah. Eloklah kampuang di nan tuo, rancak tapian di nan mudo, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun. Balarak indak balari, baradaik indak bagageh, adat badiri di nagari, buek badiri dalam kampuang. Dibaliak-baliak bak mamanggang, dikana sagi nan duo, sagi nan duo badampiangan, iyo pidoman bagi kito. Aso sarak kaduo adat, jikok disagi sarak, sarak nan datang dari Makkah, datangan Tuhan, utusan satu, suruhan Nabi jo junjuangan. Salintiak tak namuah ilang, sabarih tak namuah lipua, jadi alamat salamonyo bagi kito nan saagamo. Yo. Jikoknyo disagi adat, adat nan turun dari Minang, turunan Inyiak Datuak Parapatiah nan sabatang jo Katumangguangan. Ka ateh bapucuak bulek, ka bawah baurek tunggang, tingginyo babalai-balai, panjangnyo bajelo-jelo. Ka diulang jajak ditikam karih, kok tumbuah silang jo rintiak, ditiriak ka tali sambah, disandang pidoman adat, adat limbago iko kini. Adat kito nan ditanai tanah sakumpa, nan disungkuik awan sakumpua, alah manuruik warih daripado Nabi. Nan dikatokan warih daripado Nabi, sunnah nan daripado Rasul. Suri tagantuang nan bauleh, ragi takambang nan batiru, cupak tatagak mintak diisi. Kok bana amanat di nan cadiak, jadi papatah di nan tuo, jadi ibarat di nan mudo, mamakai adat dengan sarak. Baa nan sapanjang sarak alah dianta ka surau bagunjiang satu di hadapan imam dengan kadi, sarato wali dengan saadah. Alah diikek di kumayan, dipati jo doa di hadapan saksi nan barampek. Ijab jatuah kabua dijawek, iyolah di maso itu. Baa pulo di adat kami nan di tangah rumah, di dulang nan batatiang, di kain nan balipek, di ameh nan bapuro. Kok tinggi alah bakatinggian, kok gadang alah kawasan, iyo saiyolah mamak nak mintak ditarimo, nan talatak di hadapan si marapulai. Ka mangko bana lalunyo, Pangulu. Sinan bana lalunyo, Mak. Jaleh sapanjang buah parundiangan pangulu nan taranta ka hadapan ambo, di bako duduak barapak pusako, duduak basamo nan rajo, kato mupakat nan bana kato. Ambo ambiak kato di mupakat, ambo rendiang kato di bawah, ka bakeh hak nan bauntuak. Nak manyampaikan ambo nan ka buah bari jo basaba pangulu sakutiko, baa ko lah nan baitu, Pangulu? Sampai, Mak. Sampai, Pangulu. Aratinyo, sapanjang buah parundiangan ambo nan ka tangah, lai dalam adaik nan dipakai nyato cupak nan barisi. Iyo. Tapi sungguahpun baitu, nan rajo kato mupakaik, nan bana kato baiyo. Mamak maambiak kato jo baiyo, ambo mananti di siko, saba sakiro malah ambo, kan baitu bana lalunyo, Mak? Sabananyo. Dak lai kandak buliah, kandak nak samo buliah, pintak nak samo balaku, mamak baolah kato jo baiyo sinan, ambo mananti siko, Mak. Saba ambo sakiro, Mak.